اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. وكونوا واجلين، وكونوا واجلين من التخلف، وكونوا واجلين من التخلف والانقطاع عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وجل المتقين. لقد بلغني أن بعض الصحابة وهو أبو بكر رضي الله عنه عطش فاستسقى فأتي بشربة من ماء وعسل فلما ذاقه خنقته العبرة ثم بكى وأبكى ثم مسح الدموع عن وجهه وذهب ليتكلم فعاد في البكاء. فلما أكثر البكاء قيل له: أكل هذا من أجل هذه الشربة؟ قال: نعم. وكونوا, dan adalah kamu, واجلين, itu orang-orang yang takut, من التخلف, daripada tertinggal dan terputus daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, وجل المتقين, akan sebagai takut orang-orang yang bertakwa. لقد بلغني, sungguh telah sampai akan daku, oleh bahwa sungguh sahabat, oleh bahwa sungguh sebahagian sahabat, dan bermula dianya sebahagian sahabat itu Abu Bakar radhiyallahu anhu. Itu yang haus ianya Abu Bakar. فاستسقى, maka minta minum ianya Abu Bakar. فأتي بشربة من ماء وعسل, maka didatangkan akan dianya Abu Bakar dengan seteguk daripada air dan madu. Maka didatangkan akan Abu Bakar dengan seteguk minuman daripada air dan madu. فلما ذاقه, maka manakala merasa ianya Abu Bakar akan dianya air, خنقته العبرة, dicekik akan dianya Abu Bakar oleh air mata. ثم بكى, kemudian menangis ianya Abu Bakar, وأبكى, dan membuat menangis ianya Abu Bakar. Ya, jadi neupeugah lé Al-Muhasibi, na trok riwayat bak lôn bahwa sebahagian pada sahabat, yaitu Abu Bakar radhiyallahu anhu, gerah. Ya, watée gerah nyan lakée ie. Ya, maka geumé treuk ie, saboh glah ie atau saboh teguk ie, yang di dalam ie nyan na madu, ie putéh dan madu. Watée Saidina Abu Bakar neurasa bahwa lam ie putéh nyan na madu, tercekik akan dianya oleh air mata. Hana deh neujieb ie lé. Ya, seolah-olah ueun nyan, peue kheun, meuceukak geuh deungon ie mata. Neuklik. Teubiet ie mata. ثم بكى, kemudian neuklik Abu Bakar. وأبكى, dan gara-gara neuklik Abu Bakar nyan, neuklik treuk ureuëng-ureuëng laén. Menangis, wa abka, dan membuat menangis ia. Jadi gara-gara Abu Bakar nyang neuklik, ureuëng laén neuklik. Nyang baré jih ié mata nyan abrah. Meunyoe ibrah biasa pelajaran. Summa masahat dumu'a an wajhih, kemudian menyapu ianya Abu Bakar akan air mata daripada mukanya. Wa dhahaba, dan pergi ianya Abu Bakar, liyatakallama, supaya bahwa berbicara ianya Abu Bakar. Tampôh ié mata, neubeurangkat rencana nak peugah haba. Fa'ada fil buka, maka kembali ianya Abu Bakar di dalam menangis. Ya, teunak peugah haba ka neuklik lom. Falamma aksaral buka, maka manakala memperbanyak ianya Abu Bakar akan menangis. Ya, watée ka treb that, le that neuklik, ka treb neuklik. Qila, niscaya dikatakan orang bagi Abu Bakar, "Akullu hadza min ajli hadhihi syurbah?" Adakah bermula tiap-tiap ini itu dari karena ini minuman? Hai Abu Bakar, nyoe neuklik nyoe peue bandum-bandum nyan gara-gara minuman ié putéh nyang na madu dalam? Qala na'am, berkata ianya Abu Bakar, na'am, ya. Nyoe. Bainama ana dzata yaumin inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Cerita tu lé Abu Bakar. Bainama, baina ana, sedang-sedang, bermula aku pada suatu hari itu di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma ma'ahu ahadun fil baiti ghairi, dan tidak besertanya Nabi itu seseorang di dalam rumah selain aku. Faja'ala yadfa'u an nafsih, maka jadi ianya Rasul itu yang menolak ia daripada dirinya. Wa huwa yaqul, dan dianya Rasul itu berkata ia, "Ilaika anni, jauh olehmu daripadaku." Kita makna, ilaika kepada engkau, anni jauh daripadaku. Kepada engkau, jauh daripadaku. Atau makna jauh olehmu daripadaku. Faqultu lahu, maka aku katakan bagi Rasul, "Fidaka abi wa ummi, ma ara baina yadaika ahadan, faman tukhatibu?" Bermula tebusan engkau itu bapakku dan ibuku. Tidak aku lihat di antara hadapanmu akan seseorang. Faman tukhatibu, maka bermula siapa itu yang engkau bicara? Jadi, watée lheueh neuklik nyan neuceurita lé Saidina Abu Bakar, neupeugah, teungoh-teungoh lôn duek bak siuroe di sampéng Nabi. Hana meusidroe ureuëng lam rumoh seulaén daripada lôn, nyang na lôn tok. Ya. Lheueh nyan tiba-tiba Rasulullah, ya, menolak sesuatu daripada dirinya. Ya, tak tengok. Ya, Nabi teungoh duek, ya, neupeugah jaroe meunoe, "Keudeh. Ya, jauhlah kamu daripadaku." Ya, ban neukheun lé Nabi. Faqultu, maka lôn tanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, ayah lôn dan mak lôn menjadi tebusan engkau. Hana lôn kalon meusidroe ureuëng laén nyang na di hadapan droe. Faman tukhatibu, ngon soe ya Rasulullah neupeugah haba?" Ini kheun ilaika anni unoe. Ya, watée tulak meunan ilaika anni. Tanyong lé Saidina Abu Bakar, ngon soe ya Rasulullah neupeugah haba? Ya, padahai hana ureuëng laén meusidroe pih. Faqala, maka berkata ianya Nabi, "Hadhid dunya tatawalat ilayya bi'unuqiha wa ra'siha." Ini dunia, memanjang ianya dunia kepadaku dengan lehernya dunia dan kepalanya dunia. Jaweueb lé Nabi, dunia nyoe, dunia nyoe jeuet ngon droe, takue dan ulée keu lôn. Ipujok droe, ijho droe ateueh lôn. Faqalat, maka berkata ia dunia, li, bagiku. Putra ikheun lé dunia bak lôn, "Ya Muhammad, khudni." Ya, wahai Muhammad, ambil olehmu akan daku. Jadi watèe ijôh droe lé donya bunoe, nyan ijeuet takue-takue ada ulèe keu Nabi, ikheun lé donya. Hai Muhammad, neucok lôn nyoe. Faqultu ilaika anni, maka ulôn kheun ilaika anni, jauh olehmu daripada aku. Nyang watèe yue cok droe nyan, lôn tadafa treuk sambil lôn kheun jauh olehmu daripada aku. Faqalat, maka berkata ia dunia, "In tanju minni ya Muhammad, fa innahu la yanju minni man ba'daka." Maka berkata ia dunia, "Jika engkau lepas daripadaku, wahai Muhammad, maka sesungguhnya hal wa sya'an tidak lepas daripadaku oleh siman sesudah kamu." Teukeudi droeneuh, hai Muhammad, lepas daripada lôn, tapi beuneuteupeu ureueng-ureueng lheueh droeneuh, umat droeneuh, han lepas daripada lôn. Nyan ban. Fa akhafu, kheun Abu Bakar, maka aku takuti, an takuna hadhihi qad lahiqatni. Taqta'uni an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Maka aku takuti akan bahwa sungguh adalah ini minuman. Atau, donya pih jeuet, bak minuman jih bunoe pih jeuet nyang kheun Abu Bakar. Maka aku takuti akan bahwa adalah ini minuman itu sungguh menghubungi ia akan daku, taqta'uni, yang memutuskan ianya ini minuman akan daku daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi, ya lôn nyan minuman ie bunoe, ie putéh nyang meujampu ngon madu, nyan lôn khawatirkan, takot-takot nyan adalah bahagian daripada dunia ka trok bak lôn. Nyan gara-gara minuman nyan akan memutuskan lôn daripada rombongan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tertinggal lôn daripada rombongan, hana rôh lôn dalam rombongan Rasulullah. Nyan keuh kareuna nyan neuklik lé Abu Bakar. Ya qaumi, wahai kaumku, fahaula'il akhyaru bakau wajlan an taqta'ahum an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam syurbatun min halalin. Wahai kaumku, maka bermula mereka itu orang-orang pilihan itu menangis oleh mereka itu, wajlan, karena takut bahwa dipotong akan mereka itu daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam oleh seteguk minum daripada yang halal. Ya, neukheun lé Al-Muhasibi, wahai kaum lôn, nyan ureueng-ureueng nyang pilihan nyan geuklik karena geutakot terputus daripada rombongan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam oleh dikoh oleh satu teguk minuman daripada yang halal. Minuman nyan minuman nyang haleue, ie putéh bunoe haleue, lheueh nyan peue kheun madu nyan haleue. Tapi geuklik karena ie geuh takot gara-gara ie nyang meupaké madu nyan tukang koh daripada rombongan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waihak, alangkah sedihnya engkau. Anta fi anwa'in minan ni'am wa syahwat, min makasibis suhti wa syubhat. La takhsha al-inqita'a. Uffin lak, ma a'zama jahluka. Alangkah sedihnya kamu. Anta, bermula kamu itu di dalam bermacam-macam daripada segala nikmat dan segala selera-selera, keinginan-keinginan. Min makasibis suhti, daripada usaha-usaha haram dan usaha syubhat. La takhsha, tidak engkau takuti akan terputus. Uffin lak, ah kamu. Ma a'zama jahluka, alangkah besar kebodohan kamu. Waihak, alangkah sedihnya kamu. Fa in takhallafta fil qiyamah an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Muhammadin al-Mustafa, la tanzuranna ila ahwalin, ila ahwalin jaza'at minhal malaikatu wal anbiya. Maka jika kamu tertinggal pada hari kiamat, pane tertinggal daripada rombongan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu Muhammad Al-Mustafa yang terpilih. La tanzuranna, sungguh pasti kamu lihat kepada haru-hara kiamat. Ahwal, haru-hara. Ya, bak doa ini pun minal ahwali, ya. Minal ahwali wal afat. Ya, jadi daripada haru-hara dan penyakit-penyakit. Bèk baca ngon ha nyan. Minal ahwal. Bak peue tu, bak seulaweuet munjiat kan? Minal ahwali wal afat, daripada haru-hara. Ahwal nyan haru-hara kiamat. Niscaya sungguh kamu lihat kepada haru-hara. Jamak pada haulin. Jaza'at minhal malaikatu wal anbiya. Yang takut daripadanya haru-hara oleh para malaikat dan para nabi-nabi. Meunyoe gata tertinggal daripada rombongan Rasulullah bak uroe kiamat, nyan pasti gata akan takalon haru-hara kiamat. Beulaan geutanyoe, para malaikat dan para nabi pun, ya, neutakuti terhadap haru-hara kiamat. Wala in qasarta anis sibaq, fal yatulanna alaikal lihaqu. Dan sungguh jika taksirlah kamu daripada berlomba. Jadi keu fastabiqus sibaqa ma'al mukhiffin. Maka berlomba-lombalah kamu akan sebagai perlombaan beserta orang-orang yang miskin. Dan jika taksirlah kamu daripada berlomba, falyatulanna, fala yatulanna alaikal lihaqu. Maka sungguh, la yatulanna, maka sungguh panjang di atas kamu oleh menyusul. Trép meurumpok keulayi dengan Rasulullah. Nyoe ka tertinggal daripada, nah, rombongan. Gara-gara teugeusé bunoe hana tabeulomba-lomba, tamong geutanyoe dalam rombongan mursalin, ya, nyan berarti trép akan meurumpok lom dengan Rasulullah. Wala in aradtal kasrata, dan sungguh jika kamu bermaksud akan banyak harta. Ya, meunyoe geutanyoe kasrah, hawa teubeuleu harta. La tasiranna ila hisabin asirin. Niscaya sungguh jadilah kamu kepada perhitungan yang sukar. Meunyoe geutanyoe tagalak uroe nyoe lam donya beuleu harta, nyan pasti singoh watée uroe kiamat, ya, hisab geutanyoe nyan sukar. Pertanggungjawaban jih sukar. Wala illam taqna bil qalili la tasiranna ila wuqufin tawilin wa sirahin wa awilin. Dan sungguh jika tidak kamu padai dengan harta yang sedikit, sungguh jadilah kamu kepada berdiri yang panjang dan teriakan dan ratapan. Nyoe uroe nyoe geutanyoe hana tapeukanaah droe, hana tapeumada droe deungon harta nyang sedikit, nyan pasti teungoh watée uroe kiamat deueng geutanyoe nyan panyang. Lheueh nyan dalam deueng nyan geutanyoe berteriak-teriak, lheueh nyan meuratap. Wala in radita bi ahwalil mutakhallifina. Dan sungguh jika kamu rela dengan keadaan orang-orang yang tertinggal, la taqta'anna an ashabil yamin wa an rasuli rabbil alamin. Sungguh terputuslah kamu daripada ashabul yamin. Ashabul yamin, meunyoe teuboh makna sahib kanan, ya. Ureuëng-ureuëng nyang tamong syurga. Wa an rasuli rabbil alamin, dan terputus daripada rasul Tuhan sekalian alam. Wala tabta'anna an na'imil mutanaimin, dan sungguh lambatlah kamu daripada nikmat orang-orang yang bernikmat-nikmat. Tamong syurga treb, lheueh nyan lambat lom geutanyoe meureumpok merasakan nikmat ureuëng-ureuëng nyang meunikmat-nikmat. Treb meureumpok nikmat syurga. Wala in khalafta ahwalal muttaqin la takunanna minal muhtabasina fi ahwali yaumiddin. Fatadabbar waihak ma sami'ta. Dan sungguh jika kamu menyalahi akan keadaan orang-orang yang bertakwa, sungguh adalah kamu itu sebahagian daripada orang-orang yang ditahankan. Pat ditahankan? Di dalam haru-hara yaumiddin, uroe agama, yaitu uroe kiamat. Fatadabbar, maka pikir olehmu, waihak, ya, alangkah sedih kamu, ma sami'ta, akan barang yang telah kamu dengarkan. Nyan, baik. Wa ba'du, dan sesudah itu. Fa in za'amta annaka fi misali khiyaris salafi qani'un bil qalili, zahidun fil halali, buzulun limalika, mu'sirun ala nafsika, la takhsyal faqra wa la tadakharu syai'an li ghadika, mubghidun lit takassuri wal ghina, radin bil faqri wal bala, farihun bil qillati wal maskanah, masrurun biz zulli wad dhi'ati, karihun lil ulwi war rif'ati, qawiyun fi amrika, la yataghayyaru anir rusydi qalbuka, qad hasabta nafsaka fillah, wa ahkamta umuraka kullaha ala ma wafaqa ridwanallahi. Walan tukafa fil mas'alah, walan tukafa fil mas'alah, walai yuhasaba misluka minal muttaqin. Wa innama tajma'ul malal halala lil badli fi sabilillah. Waihak ayyuhal maghrura, fatadabbar al amra wa am'in an nadhra. Maka jika engkau dakwa akan bahwa sungguh engkau itu pada misil orang-orang pilihan salaf. Maksud tadakwa droe geutanyoe, geutanyoe saban santeut dengan akhyarus salaf. Ya, dengan ulama-ulama salaf yang pilihan, dengan orang-orang pilihan daripada ulama salaf. Generasi lheueh tabi' tabi'in. Kon salafi, meunyoe salafi Wahabi. Ya. Ya, ulama salaf, yaitu ulama sesudah tabi' tabi'in. Nyan tadakwa droe, geutanyoe saboh glah ngon ulama salaf, ngon ulama-ulama salaf yang pilihan. Qani'un bil qalil, Lagi nyang qanaah deungon nyang sedikit. Tanyoe tadawa droe ureuëng nyang meumada deungon harta nyang sedikit. Zahidun fil halal. Lagi nyang zahid pada harta nyang haleue. Buzulun limalika. Lagi nyang memberi bagi harta engkau. Mu'sirun, lagi nyang mengutamakan, meularat di ateueh diri engkau. Ya, taisar keu ureuëng laén, taisar manfaat keu ureuëng laén, meularat di ateueh droe teuh. Tautamakan ureuëng laén, ya, meularat droe teuh. Arti jih, ya, bah meularat geutanyoe, bermanfaat terhadap ureuëng laén. Geutanyoe ureuëng isar tadawa droe teuh. La takhsyal faqra. Hana engkau takut akan kefakiran. Wala tadakharu syai'an, dan tidak engkau simpan akan sesuatu bagi besok engkau. Mubghidun lit takasur, lagi nyang benci bagi berbangga-bangga dengan banyak harta. Wal ghina, dan lagi nyang benci bagi kekayaan. Radin bil faqri, lagi nyang ridha dengan kefakiran dan bala. Farihun bil qillati wal maskanah, lagi orang yang senang dengan sedikit dan kemiskinan. Masrurun bidzulli, lagi yang bergembira dengan kehinaan, wad dhi'ati, dan kerendahan. Karihun lil ulwi war rif'ah, lagi yang benci bagi ketinggian dan ketinggian. Qawiyun fi amrika, lagi yang kuat pada urusan engkau. La yataghayyaru 'anir rusdi qalbuka, yang tidak berubah dari petunjuk oleh hati engkau. Qad hasabta nafsaka fillah. Niscaya sungguh engkau muhasabah akan dirimu pada Allah. Wa ahkamta, dan telah engkau peukokoh akan urusan engkau, seluruhnya urusan, ala ma wafaqa, di ateueh barang yang sesuai ianya barang akan keridhaan Allah. Walan tukafa, dan tidak akan didirikan akan engkau, fil masalah, pada pertanyaan. Wala yuhasaba misluka, dan tidak akan dihisabkan akan umpama engkau. Minal muttaqin, daripada orang-orang yang bertakwa. Wa innama tajma'ul malal halala, dan hanya saja engkau himpun akan harta yang halal. Lil bazli, untuk memberi pada jalan Allah. Waihak, alangkah sedih. Ayyuhal maghrur, wahai orang yang tertipu. Fatadabbaril amra, maka tadabbur olehmu akan urusan. Wa am'inin nadra, dan perdalamkan olehmu akan pemikiran, akan nalar. Ama alimta, adakah tidak kamu ketahui? Anna tarkal isytighali bil mali wa firaghal qalbi lidzikri wat tadzakkuri wat tidzkari wal fikri wal i'tibari aslamu lid dini wa aisaru lil hisabi wa akhaffu lil mas'alati wa amanu min rau'atil qiyamah wa ajzalu lis sawabi wa a'la li qadrika indallahi ad'afan. Adakah tidak kamu ketahui akan bahwa sungguh meninggalkan kesibukan dengan harta, dan bahwa sungguh kosong até bagi zikir dan tazakkur dan tizkar dan berpikir dan iktibar, itu lebih sejahtera bagi agama dan lebih mudah bagi hisab dan lebih ringan bagi pertanyaan dan lebih aman daripada bala haru-hara kiamat dan lebih besar bagi pahala dan lebih tinggi bagi kadar engkau di sisi Allah ad'afan, akan beberapa gandaan. Meusé teukeudi geutanyoe tadawa lagée geupeugah tanyoe likot. Nah. Putra tadawa dum geutanyoe saban deungon ulama salaf. Geutanyoe qanaah, geutanyoe zuhud, geutanyoe ureuëng nyang murah, geutanyoe ureuëng nyang isar, hana tatakot keu fakir, hana tasimpan harta keu singoh, beungéh teuh keupada takasur, meubangga-bangga, beungéh teuh keu kaya. Rida geutanyoe deungon keufakiran dan bala, seunang deungon dit harta dan miskin. Lheueh nyan seunang geutanyoe, geumbira geutanyoe deungon keuhinaan, hana galak keupada keutinggian. Lheueh nyan até geutanyoe hana beurubah, ya, deungon sabab harta nyan banmandum. Ya, berarti lé geutanyoe peue kheun ka tahisab, ya, diri droe teuh pada Allah. Yoh gohlom neuhisab lé Allah ka tahisab droe teuh. Lheueh nyan ka tapeukokoh urusan geutanyoe sesuai deungon keuridaan Allah. Ya, dan geutanyoe singoh watée uroe kiamat hana geupeudong treb untuk peurtanyaan nyan. Lheueh nyan hana geuhisab, ya, model-model geutanyoe, karena itamong di dalam kalangan ureuëng muttaqin. Ya, nyan tadawa mandum. Lheueh nyan, hanya saja geutanyoe takumpolkan harta nyang haleue, ya, untuk memberi pada jalan Allah. Nyan, ya, peue kheun meunyoe lagée nyan, memang teujadi lagée nyan, nyoe lagée tapeugah nyan, tapi geutanyoe itamong cit dalam kawan ureuëng nyang teutipu. Ya, alangkah seudeh, ya, geutanyoe itamong di dalam kawan ureuëng nyang teutipu. Pakon itamong dalam kawan ureuëng nyang teutipu? Hana tateupeue lé gata bahwa hana peusibok droe deungon harta, bahwa peukosong até untuk berzikir dan berpikir, dan untuk mengambil ibrah, mengambil pelajaran. Nyan leubeh seulamat agama, leubeh mudah hisab, pahala leubeh tinggi kadar di sisi Allah. Man meunyoe ngon gara-gara nyan rayeuk pahala, ngon gara hana berbimbang deungon harta, gara-gara tapeukosong até nyan leubeh rayeuk pahala, leubeh rayeuk martabat, kan leubeh gét hana sibok deungon harta. Sibok deungon harta menghasilkan martabat nyang tinggi, tapi panyang hisab. Ya, sibok deungon harta mendapatkan pahala kebaikan dengan infak pada jalan Allah. Ya, dan pada kebaikan-kebaikan. Tapi panyang hisab. Kan leubeh gét, ya, rayeuk pahala, tinggi kadar dengan sebab tidak ada harta. Ya. Na martabat nyang tinggi dengan susah payah. Na martabat nyang tinggi tanpa susah payah. Ya, selamat dan aman leubeh terjamin. Mangka gét martabat nyang tinggi tanpa susah payah. Nyan teukeudi nyoe lagée tapeugah nyan. Qanaah geutanyoe, hana tasimpan harta, hana yo teukeugeusin. Oleh nyan, ateueh nama sabilillah, ateueh nama kebaikan-kebaikan, taroh harta, teukeudi nyoe meunan. Tapi nyang leubeh seulamat adalah meninggalkan kesibukan dengan harta. Balaghana an ba'dhi sahabah, telah sampai akan kami daripada sebahagian sahabat, annahu qala, "Lau anna rajulan fi hujrihi dananiru." Yu'tiha wal akharu yazkurullaha lakana dzakiru afdal. Oh, jih na kalon teuka na beda nyan. Zikir, tazakur, ya zikir ingat, ya. Tazakur mengingat. Zikir kan saban di mana ni? Man wadan tif'alan. Tizkar, tazakur wa tizkar. Hana peugah. Peringatan, mengenang, na makna kenang, peue kheun kenang-kenangan, tanda mata. Kita orang balik mana? Tazkirah saban. Ada boh kalimat lagèe nyang na wazan tif'alan. Tibyan. Tizkar. Nah. Telah sampai akan kami daripada sebahagian sahabat oleh bahwasanya sebahagian sahabat, bahagian sahabat itu berkata, ya, "Lau anna rajulan," jikalau bahwa seorang laki-laki, "fi hujrihi," yang sabit di dalam, apa dah, leumu? Pangkuan. Yang sabit di dalam pangkuannya laki-laki itu segala dinar. Yu'tiha, yang memberi ianya laki-laki akan dianya dinar. Wal akharu yadhkurullaha, dan bermula laki-laki yang lain itu menyebut ia akan Allah. La kana dzakiru afdalu, sungguh adalah orang yang berzikir itu lebih afdal. Nah, sidroe ureuëng nyang lam leumu geuh dinar. Nah, soe nyang peureulée geujok. Sidroe ureuëng treuk hana dinar, hana harta. Geuduek geuzikir saja. Nyan neupeugah lé bang sahabat, ureuëng nyang meuzikir tetap leubeh afdal daripada ureuëng yang menginfak harta, memberikan dinar kepada ureuëng-ureuëng yang peureulée. A'la darajat, karena darajat geuh nyan leubeh tinggi di sisi Allah. Lheueh nyan, peue kheun haru-hara kiamat, hana ayat nyan. Hana treb dong di mahsyar. Firaghul qalbi lah. Nyan ureuëng nyang bagi-bagi dinar nyan ureuëng nyang ibadat cit. Ya. Kan ureuëng nyoe geumeuzikir tok, hana bagi-bagi dinar. Ureuëng jih bagi-bagi dinar tok, hana ibadat. Nyang bagi-bagi péng hana ibadat, nyan ka hana bandeng, hana payah bandeng kan? Nyan ibadat gobnyan na ibadat. Cuma gobnyan kaya, harta gobnyan, ho nyang butuh geujok jih mandum. Hana terikat gobnyan harta, hana geusimpan harta. Ngon ureuëng nyang meuzikir, teutap leubeh afdal ureuëng nyang meuzikir. Pakon? Karena ureuëng meuzikir nyan ureuëng kosong até geuh. Kosong até geuh daripada seulaén Allah. Nyan ureuëng jih bunoe na bimbang até gobnyan, na sibuk até geuh deungon seulaén Allah. Kan? Hana, kon teungoh geuduek nyan sagai hana, si hana harta. Ureuëng jih na harta geuh. Sabab ureuëng ka hase geumeuzikir meunyo hana firaghul qalbi, meunyo até geuh hana kosong ka hase geumeuzikir. Hase geuingat keu Allah. Jadi watée ureuëng zakir, watée gobnyan ka berzikir, nyan dipastikan até gobnyan kosong. Kosong daripada selain Allah. Ka. Wa su'ila ba'du ahlil ilmi 'anir rajuli yajma'ul mala li a'malil birri. Qala tarkuhu abarru bihi. Ditanyakan akan sebahagian ahli ilmu tentang seorang laki-laki yang menghimpun ianya laki-laki akan harta. Peue dihimpun harta? Li a'malil birri, bagi segala amal-amal kebaikan. Qala, berkata ianya ba'at, tarkuhu abarru minhu. Bermula tinggainya himpun harta itu lebih baik dengannya beramal dengan kebaikan. Nah, ulôn tanyong, hai gurée, kiban sidroe ureuëng geumita harta, geupeusaho harta geuh untuk geupeubuet amal kebaikan. Kiban nyan? Geujaweueb lé gurée nyan, hana peusaho harta nyan leubeh gét daripada peusaho harta untuk kebaikan. Hana peusaho harta sama sekali leubeh gét, leubeh baik daripada mengumpulkan harta untuk kebaikan. Wa balaghana, dan telah sampai akan kami oleh anna ba'da khiyari tabi'in su'ila an rajulaini ahaduhuma talabad dunya halalan fa asabaha fa wasala biha rahimahu wa qaddama li nafsihi. Wa qaddama li nafsihi. Wa ammal akharu fa innahu janabaha falam yatlubha walam yatanawalha fa ayyuhuma afdalu. Dan telah sampai akan kami oleh bahwa sebahagian khiyarit tabi'in. Ya, pilihan daripada para tabi'in. Itu ditanyakan akan dianya ba'at an rajulain, daripada dua droe ureuëng. Ahaduhuma, bermula salah satu kedua laki-laki, talabad dunya, itu mencari ia akan dunia. Halalan, hal keadaan dunianya itu halal. Nama lela mana? Yaitu mencari ia akan dunia, akan yang halal. Fa asabaha. Maka menimpa ianya salah satu akan dunia, akan dia dunia. Fawasala biha, maka menyambung ianya salah satu dengannya dunia akan rahimnya salah satu. Wa qaddama li nafsihi, dan mendahulukan ianya salah satu manfaat bagi dirinya. Dua droe ureuëng, sidroe ureuëng geumita donya nyang haleue-haleue toe. Geureumpok donya nyang haleue nyan. Watée meureumpok donya nyan, geusambong silaturahmi, geutakdim untuk droe geuh keudeh u akhirat. Ya, wa qaddama li nafsihi, geutakdim bagi manfaat bagi dirinya, kirém keudeh u akhirat. Ya, nyan sidroe. Wa ammal akharu, dan adapun bermula yang lain itu, maksudnya yang lain, janabaha, itu menjauhi ia akan dianya dunia, falam yatlubha, maka tidak mencari ia akan dianya dunia. Walam yatanawalha, dan tidak mengambil ia akannya dunia. Nyang sidroe ureuëng treuk geupeujeuôh donya nyan, geumita hana dan geucok pih tan. Geujak mita keudroe hana, meuhana ureuëng jok nyan pih hana geucok. Nyan hana geukonsumsi donya nyan, hana geumeuneuima-neuima. Berarti nyang geutanawul lagée nyan, yaitu sesuatu yang hajat mantong daripada dunia. Fa ayyuhuma afdalu, maka siapa di antara kedua itu yang lebih afdal? Nyan, gitu. Nyan di antara dua-dua ureuëng nyan toh leubeh gét. Sidroe ureuëng geumita harta nyang haleue, ya, geusambong silaturahmi, kemudian geukirém u akhirat. Ya. Nyang sidroe ureuëng treuk, tiga nyan geupeujeuôh donya. Hana geumita dan hana geucok. Nyang toh nyang leubeh afdal? Qala, qala ba'idun wallahi ma bainahuma alladzi janabaha afdalu kama baina masyariqil ardi wa magharibiha. Geujaweueb ianya Ba'id. Ba'idun. Ya. Alangkah jauhnya. Qala, berkata yang Ba'id, ba'idun. Ya, sangat jauh. Wallahi, demi Allah. Ma bainahuma, tidak di antara keduanya. Ba'idun wallahi ma bainahuma. Jauh demi Allah oleh barang di antara keduanya. Ba'idun, ba'idu ma bainahuma. Maksudnya, dah tahu, ya. Jauh, jauhlah barang di antara keduanya dua-dua ureueng. Wallahi, demi Allah. Nyoe ba'idun, wallahi ma bainahuma. Jauh demi Allah oleh barang di antara keduanya. Alladzi janabaha, bermula alladzi, yang ipeujiôh ianya alladzi akan nia dunia, itu lebih afdal sebagaimana barang di antara masyrik bumoe dan magribnya bumoe. Ya, brat that jiôh beda. Antara dua droe ureueng nyan brat that jiôh. Ya, demi Allah. Ureueng nyang peujiôh donya nyan leubeh afdal daripada ureueng meucari dunia dan geupeubuet keubaik nyang beumanfaat untuk akhirat deungon dunia nyan, leubeh afdal jiôh, mungkin ureueng nyang peujiôh donya leubeh afdal, ya, dan leubeh jiôh beda deungon ureueng nyang meucari dunia, saban lagée jiôh antara ufuk timur dan ufuk barat. Ya, bang. Nyan dum nan beda. Lagée beda, ya, lagée jiôh mata uroe teubiet ngon mata uroe lhôk, nyan keunan beda ureueng meucari dunia nyang halal untuk melakukan kebaikan deungon ureueng nyang hana geucari dunia dan hana geutanawul dunia, hana konsumsi dunia. Nyan ban. Waihak, alangkah sedih. Alangkah sedihnya kamu. Fahadzal fadlu laka bitarkid dunya ala man talabaha. Maka bermula ini kelebihan itu bagi engkau dengan sebab meninggalkan dunia di atas siman yang mencari nyaman akan dunia. Nyan ban, ya. Nyan kelebihan that nyoe, ya, kepada ureueng nyang tinggai dunia. Nyan dubnan leubeh ureueng nyang tinggai dunia di ateueh ureueng nyang meucari dunia. Walaka fil ajil, dan bagi engkau fil ajil, di dalam yang segera, in taraktal istighala bil mali, jika engkau tinggalkan akan kesibukan dengan harta, anna dzalika arwahu li badanika. Itu bahwa sungguh yang demikian itu lebih istirahat, lebih senang bagi badan kamu. Wa aqallu, dan sangat sedikit, li ta'bika, bagi lelah kamu. Wa an'amu li aisyika, dan lebih nikmat bagi kehidupanmu. Wa arda li balika, dan lebih rela bagi hatimu. Wa aqallu li humumika, dan sangat sedikit bagi kegundahan kamu. Fama azruka fi jam'il mali. Maka bermula apa itu alasanmu pada menghimpun harta? Inoe lam donya ajil. Inoe lam donya ada al-ajil, maknanya dunia. Ajil nyan akhirat. Inoe lam donya, meunyoe geutanyoe hana tapeusibok droe teuh deungon harta, nyan badan geutanyoe leubeh istirahat, leubeh rileks badan, leubeh teunang, teunang. Lheueh nyan hék di hidup, kehidupan lebih nikmat. Até geutanyoe nyan leubeh rela. Até geutanyoe nyan peue kheun rela, rida terhadap segala sesuatu. Lheueh nyan keugundahan dit. Meunyoe meudeh uroe akhirat, meunoe inoe lam donya, fama uzruka fi jam'il mal. Peue ma alasan droeneuh sapat-sapat harta? Nyan deh. Tengok tamalasan ka mangat teunang. Padahai ka nyang teunang watée hana tapeusibok droe ngon harta nyan. Nyan na nyang teunang. Inoe lam donya teunang, uroe akhirat teungoh bersama rombongan Rasulullah. Meunyoe lagée nyan keulebihan watée tatinggalkan, peue kheun berbimbang deungon harta, peue alasan teuma tapeusaho harta? Wa anta bitarkil mali afdalu mimman talabal mala li a'malil birri. Dan bermula engkau dengan meninggalkan harta itu lebih afdal daripada si man yang mencari nyan akan harta untuk segala amal kebaikan. Dalam pandangan Allah, ya, droeneuh nyang meninggalkan harta nyan leubeh afdal daripada ureuëng nyang mencari harta untuk berbuat baik. Nyan ban. Naam. Wa syughluka bi dzikrillahi afdalu min badzlil mali fi sabilillah. Ya. Dan bermula kesibukan engkau dengan ingat Allah, itu lebih afdal daripada memberi harta pada sabilillah. Tapeusibok droe teuh deungon zikir, nyan leubeh afdal daripada taberikan seluruh harta geutanyoe pada jalan Allah, pada sabilillah. Bina harta geutanyoe, tamita harta, watée kana harta, tajok mandum untuk prang sabil. Sidroe ureuëng sibok gobnyan deungon zikir, nyan sibok deungon zikir teutap leubeh afdal. Fajtama'a laka rahatul ajili ma'as salamati wal fadli fil ajili. Maka berhimpun bagi kamu oleh rahah, oleh kesenangan, oleh istirahat ajil di dalam dunia, beserta selamat dan kelebihan di dalam ajil, di dalam akhirat. Ajil yang segera, ajil yang bertempo. Yang segera itu dunia, yang bertempo itu akhirat. Nah, jadi meusapat bagi geutanyoe. Rahah ajil, kesenangan inoe dalam dunia, istirahat dalam dunia, rileks dalam dunia, ya, meusapat dengan selamat dan kelebihan singoh watée uroe akhirat. Dunia rileks, di akhirat selamat dan punya kelebihan. Wallahu a'lam bishawab. Hana neupeugah ata droe Imam Al-Ghazali tu. Mandum Tulisan Al-Muhasibi neunakal. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم.